Rab ntaj ntawm no lawm yog ib rab ntaj qub qub xyov yog xyoo twg los lawm na. Rab no na, ntaj zoo nkaus txhais yias to hlau los xyov tias yog dab tsi li, tshiav tsis noj li na. Tshiav ces nplees xwb ho dub nciab li no xwb. Rab no yog ntaj qub txheej thaum ub na, khaws tau nyob rau Loob Xas, nyob rau Mees Hom na. Ntawm no zoo nkaus yog uas lub kas, lub kas uas dab tsi, kab taij los yog kas tau ntawd na. Xeb xeb lawm ces wb nyuam qhuav muab tshiav, tshiav tag cov kaus xeb ua rau dig. Leej twg nyiam no los ho noog tau na, rab no na, nyob rau Xais Xoom Npun, nyob rau Xais Xoom Npun Mees Hom, Npab Nab Khias na. Zoo nkauj thiab khov heev na rab no na. Yog ntaj qub ntaj xab maim twg los tsis paub li, txheej es xab maim thaum ub los ua rog Thaib. Rab ntaj na, muab tshiav tau ces dub nciab xwb no rab no na. Hniav tawm hniav dawb tsis tsawv rau dig no xwb tab sis xuas maj tshiav ces nplees yuav xwb na. Maj tshiav na, ua kas kab taij no. Nplees yuav xwb tsis paub tias yog ntaj dab tsi na. Dub nciab xwb. Ntev ib do, ob do, 60 na, ntev 60 na, peb do. Saib leej twg nyiam no los ho nug tau na. Nyiam ces noog tau rab ntaj no na. Ntaj qub qub xeb xeb, tshiav npaum no los twb tseem tsis tau tag cov uas chaw xeb na, noj xeb mus rau sab hauv. Xab tab vaj thib 15 lawm. Kuv xeb tseem noj hauv, tseem noj hauv. Wb muab tshiav npaum no los twb tseem tsis tau tag cov kaus xeb na. Nyiam no los ho noog tau na. Hu rau tus xov tooj yog 020 974 0082. Tus npawb no hu los laib, ho WhatsApp los laib na. Ho kuv tus Facebook yog Huaj Vam Hawj. Yog tus yawm txiv Nkaj Maim no rab na, yog khaws tau. 9960259 yog koj tus yom? Yog 030 na. Yawm txiv Nkaj Maim nyob rau Npab Nab Khias, Mees Loob Xas, Mees Hom yom, nyob Mees Hom, Mees Hom Pha La Vej na. Rab ntaj no yog ib rab ntaj qub txeeg qub teg qub, ntaj Thaib na rab no na. Xab tab vaj thib 15 los koj hais yawm txiv? Xab tab vaj thib 15, Nplog thiab Thaib lawv ua rog. Tam sim no yog xab tab vaj 21 na. Rab ntaj no tseem nyob kav txog tav no na. Leej twg ho nyiam raug no los txhob ua siab deb, yeej meem hu tuaj rau tus yawm txiv Nkaj Maim no tus xov tooj los yog hu rau kuv los laib, wb twb hais tag rau hauv no lawm. Leej twg tsis pom qab no los ho hu xov tooj rau kuv es kuv mam li coj tuaj los laib na. Ntawm no yog Npab Nab Khias, Mees Hom, kheem Xais Xoom Npun. Lawv lub zos no kuj nyob tau 75 yom. kuj nyob tau xis neej kawg nkaus li na, muaj dej loj ntws rau nram qab zog no, ua lub loob li no rau pem no. Ces qhov pem qhov tsau tsau dub dub pem no ces lub roob lawv tias roob Pha La Vej ces lub pem no na. Hnub no ces wb txhob txwm tuaj saib dab ntaj no xwb na. Txhob txwm tuaj saib dab ntaj no, tuaj puag Loos Pab Npas tuaj saib dab ntaj no xwb. ຄັນມັກແລ້ວກໍທັກມາເລີຍເນາະ. ຕົວນີ້ມັນຈະມີຮູບຄືກາກະຕ່າຍ ຫຼືວ່າຕົວເຕົ່າປະມານນີ້ແຫຼະ. ຜູ້ເຄີຍຫຼິ້ນ